Եկէք սորվինք միասին։ Թալինին հաշիւը։ Թալինին հայրը բժիշկ էր։ Թալինը միշտ կը տեսնէր, թէ ան ինչպէս կը գրէ հիւանդներուն հաշուեցուցակը։ Քննութեան համար 20 տոլար, դեղերու համար 10 տոլար, պատուաստի համար 10 տոլար, գումար՝ 40 տոլար։ Օր մը մայրիկը կ'աճապարէր տեղ մը հասնելու եւ Թալինին ըսաւ, որ անկողինը շտկէ, փոշիները առնէ եւ ամանները լուայ։ Թալինը այդ բոլորը ըրաւ եւ գրասեղանին վրայ դրաւ այս հաշուեցուցակը։ Անկողինը շտկելու համար 5 տոլար, փոշիները առնելու համար 5 տոլար, ամանները լուալու համար 5 տոլար, գումար՝ 15 տոլար։ Թալինը որքան ուրախացաւ, երբ յաջորդ առտու մահճակալին քովի աթոռին վրայ տեսաւ 15 տոլարը։ Բայց աթոռին վրայ ան տեսաւ նաեւ ուրիշ հաշուեցուցակ մը։ Թալինը մայրիկին պարտք ունի։ Թալինին հիւանդ եղած ժամանակ անքուն գիշերներուն համար ոչինչ։ Հագուստները լուալու եւ արդուկելու համար ոչինչ։ Ամէն օր կերակրելու համար ոչինչ։ Գումար՝ ոչինչ։ Թալինը լալով վազեց մայրիկին սենեակը եւ 15 տոլարը վերադարձնելով ըսաւ. «Մայրիկ, չէի մտածած, որ ամէն օր որքան կը յոգնիս ինծի համար, ասկէ վերջ կը խոստանամ աւելի օգնել քեզի»։ Մայրիկը գրկեց ու համբուրեց Թալինը։